Manibulise Khamele nebandla lonke nabantu bonke abalingayo. Namhlanje kungolwesibini umhla wesi-7 kanye 7th ku-April. Kwixesha le-Holy Week siza kufumana isifundo sethu kwincwadi kaYohane isahluko se-12. Siqala ukufunda besifana basifunda verse 20 to verse 36 kodwa ke ngenxa yokonga amaxesha ndivumeleni ndifunde nje from verse 20 to 25. Sithi sihloko amaGrike afuna ukubona uYesu, ilizwi elivela phezulu. Ke kaloku kwakukho amaGrike athile kwababenyukile beze kunqule emthendelekweni. Wona ngoko eza uFilip waseBhetsaida elaseGalili acela kuye esithi, Nkosi, singabona uYesu. Ufika uFilip axelele uAndreya, bathi kanjalo uAndreya noFilip baxelele uYesu. Wabaphendula kuYesu wathi, lifikile ilixa lokuba unyana womntu azukiswe. Inene ndithi kuni ukuba ukhozo lwengqolowa oluwe emhlabeni aluthanga lufe, lona lohlala lungabi nto. Ke ukuba luthe lwafa luthwala isiqhamo esininzi. Lo uthandayo umphefumlo wakhe walahlekelwa nguwo, lo uthiyayo umphefumlo wakhe kweli hlabathi wowulondolozela ubomi obungunaphakade. Ilizwi lenkosi uThixo makasikelele ukufundwa kwalo ngoku kude kwemnaphakade. Amen. Masithandaze. Thixo olungileyo, ndikuthandaza ukuba undihlambe undihlambulule, ndenze ndifaneleke ukuba ndikwazi ukuthetha ngelizwi lakho. Undiphe ubulumko Thixo olungileyo nobuciko bokukwazi ukulitolika ilizwi lakho Baba wethu. Ndinciphe mna kwande wena ukuze kuthi ngokuvula kwam umlomo ziphile iintliziyo ezidandathekileyo. NgoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Kweli xesha ngokwekhalenda yamaJuda, mhlawumbi singade sithi yamaKristu ngoku, singena kwiveki ebizwa ngokuba yiveki engcwele okanye Holy Week, apho uKristu wabonakalisa uthando lwakhe ehlabathini lonke ngokuba ancame ubomi bakhe azosifela sisindile ezonweni zethu. Eli xesha ke lixesha libalulekile kakhulu kumaJuda. Ubufika kuhlanganiswana unyaka nonyaka ngexesha lePasika, kuziwe apha eJerusalem kuzodityanwa khona ukuze kubhiyozelwe laa mini bakhululwa ngayo eyiphutha nguMoses, badle nesidlo sePasika. Yenzeka ke ngoku le nto uKristu esanda kungena eJerusalem, enye yemimangaliso ayenzileyo recently phambi koba azokufika apho kwemininzi ibingumangaliso wokuvuswa kukaLazaro ekufeni. Yenza le nto baqobeka amandla abantu ebebemlwa uKristu njengomesiya ekwakuthenjiswe ngaye kwiziprofethi ezifana nezo-Isaya nakwezinye indawo. Kuba i-evidence okanye ubungqina bamandla akhe uKristu nobungcwele bakhe bebujikeleza apha phakathi kwabantu bunguLazaro ovuswe ekufeni, beboniwe ngabantu befile. Zihleli izigqebe ezininzi zizama ukubhunga indlela ezinokumbulala ngayo uYesu ukuze icime le momentum ayigeyinayo izawubangela into yokuba kucace ubukhulu bakhe nobuthixo bakhe. Uzawuva abaFarisi, ndiyacinga kwisahluko esiphambi kwesi sisifundayo, bexoxa bebambe lo bhunga. Phakathi kwezinto ezithethwayo ufika uKhayafa omnye wababingeleli
afika abe nento ayithethayo athi ukayafa ingathi lo mfo ngesimbulala kuba kungcono into yoba kufe yena yedwa kunoba kufe abantu abaninzi ngokulahlekiswa nguye. Andazi ukuba wayiqondana into enesprofeto kule nto ayithethayo kuba ekugqibeleni siyayazi njengamaKristu uba kwade kwaphela nyhani kusifa uKristu yedwa ukuze kusinde imiphefumlo emininzi. Kuba uThixo uthatha le nto ongayicingelanga afike ayiguqule ibe sisitya sokuphaka iindaba ezilungileyo seyingayiqondi yona. Kweli xesha ke ezi ndaba zikaKristu ziyakhawuleza ukuhamba kuba kugcwele apha, abantu bayathetha, iindaba ziyanaba msinyane. Kunzima ukuyikhoneyina le nto ude umve ngenye imini omnye wabaFarisi esithi yema ndiyabona uba ingathi ayincedi le nto siyenzayo kuba lo mntu ulandelwa lilizwe lonke. Kukho kuqalisa ii-signs zokunikezela and to prove uba nyhani lilizwe lonke lalimlandela. Kule ndawo sifunda kuyo siva kusithiwa kukho amaGrike ame apha ngaphandle athi singabona uYesu rhoxa uPhilip lo ahambe ecaleni. AmaGrike ke esiwazi uba ngabantu ebebenootshixo babo bezinto ezithile, oothixo bemfazwe, uthixo wothando, uthixo wokutya, uthixo wokusonda, benezinto izicuku, uthixo umntu ofuna eso sicelo aye kuthixo othile ozawukwazi ukumphendula kweso sicelo asifunayo. Ngoku baqalisa ukulandela uthixo onguthixo woothixo, ongukumkani wookumkani. Ilizwe lonke ngenene liyamlandela. uKristu ke xa efika kuye uAndrea noPhilip besithi kukho abantu abafuna ukubona ngaphandle, strangely enough ufika esithi kufika ixesha lokuba lonke ilizwe lindikhonze. Awugqiba abe nento ayithethwayo ethi ukuba ukhozo lwengqolowa alithanga lufe xa lufika emhlabeni, lakuhlala lulukhozo nje lwengqolowa, kodwa uba luye lafa luzawuthwala isiqhamo ngakumbi. Into endizibuze yona ke xa efika kule ndawo yinto yokuba kutheni le nto uKristu, kuba clearly akutheta ngokufa kwakhe, uthetha ngaye uba uza kufa and then ngokufa kwakhe kuzuzeke imiphefumlo okanye kubekho abantu ababhenefithayo kwisiqhamo esiza kuvela ngokufa kwembewu enguye. Ndizibuza uba kutheni le nto esithi xa ezifanekisa nembewu okanye nomthi akhethe ingqolowa, kuba ikhona imithi emikhulu onothi xa ucinga uba uThixo angafanekiswa nantoni na ucinge ngayo, imithi yemisedare nemithi yemi-oki, imithi emikhulu. Kodwa umehluko kule mithi emikhulu uyayirealize into yokuba iphilela yona. Akukho nto ibhenefithayo ngesiqhamo esiphuma kumthi womsedare okanye umthi wom-oki okanye nawuphi umthi omkhulu onyukayo xa ukhula. Imithi ethwala isiqhamo iba yimithana efikelelekayo. Now even more so for ingqolowa, kuba ingqolowa njengekhula ibe ngumthana nje okanye mhlawumbi ungathi uthi into engathi yingca kuba ingathi ayinguwo nomthi, kodwa i-main ingredient xa uthetha nge-staple food sezizwe ezininzi including esi samaJuda, kuba ingqolowa i-main ingredient yaxa kuphekwa isonka okanye kubhakwa isonka. Now isonka esisenza ngoku sithi isiqhamo esithwelwe nguYesu esisonka sikwazi ukuthi namhlanje xa sisithi sipheke isonka sethu semihla ngemihla, we know God provides ngokufa kukaKristu. Naxa esithi uKristu ndim isonka sobomi, it suddenly makes sense ukuba kutheni eza kwenza umzekelo ngengqolowa. Kuba ingqolowa xa ikhula ayikhuli njengomthi womsedare okanye wom-oki ikhule ibe ngozibelegeqe inyuke ibheke phezulu, kodwa ikhula inabe. Nomcwe ngamnye wengca uthwala iimbewu ezininzi ezithi kwakufika umoya ziphinde ziphephetheke zinabe emasimini.
Ibe loo nto le nto ibangela ubuKristu athi xa eza kufa azifanekise nembewu okanye nokhozo lwengqolowa. And as we approach umnqamlezo kwezi ntsuku sisiya sisondele ePasikeni, I would also like to invite you ukuba athi uYesu xa esiya emnqamlezweni nathi sizijonge ukuba lithuba lokuba sife naye xa eyobethelelwa emnqamlezweni. Icaca kakuhle le nto xa uyimamela ithethwa nguPawulos kwincwadi yamaGalati esithi mna ndabethelelwa emnqamlezweni noKristu. Ayisendima ophilayo kum kodwa kuphila uKristu ngaphakathi kum. Aphinda athi uYesu kwenye indawo naye, lowo ufuna ukundilandela makazincame awuthwale umnqamlezo andilandele. Come and die with me emnqamlezweni. Yiloo nto nangoku ndisithi nathi xa sizijonga sibona apha ekukhuleni kwethu ebuKristu sifane naye uSolomoni sithi ngexesha bendibuye umntwana bendisenza izinto zobuntwana kodwa now that I am a man okanye ndikhulile okanye ngoku ndiyindoda ndenza izinto zobudoda. Sikhule ebuKrestwini sicace into yoba singabantu abanendawana ebirongo ukuthi yafika yafa noKristu emnqamlezweni ukuze athi naxa evuka sikwazi ukuvuka singabantu abatsha. I then invite you to come and live konke okungafanelekanga emthethweni kaThixo ngokukwazi kwethu, sikushiye kule ndawo ukuze sifumane ithuba lokuKristu xa ebuyela evuka kwakhona ebuyele ebomini nathi sifike singabantu abatsha ngegama lenkosi uYesu Kristu. Amen. Masithandaze. Siyakubulela Thixo ngothando lwakho olungako libonakalisayo ukuthi ukuze wena Thixo ufane nembewu ethe yafa ukuze sizuze isiqhamo ngokuvuka kwakho Thixo olungileyo. Sithwale ke Nkosi, usivumele ukuba size nawe ukuze emnqamlezweni Nkosi sife nawe Thixo olungileyo nako konke okungalunganga ezimpilweni zethu ukuze xa uvuka sikwazi ukuvuka nawe singabantu abatsha abasondele ngakumbi elizweni lakho. uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.